Hei si mer erëm bei Diablo 3 Hardcore. Moin, an dës Kéier hoffentlech mat In-Game Sound. Jo, dat war e bësse schlecht agestallt. Ja. Maache mer weider wou mer opgehal hunn. De Kryp Krypton. Oh, meng, meng Waff hunn eppes ugegraff. Wéi? Ah. Et leckt nach e bëssen vun Ufank bei mär. Also mol bis d'Spill alles gelueden huet. Oder wat weess ech. E Buch gedroppt. Firwat ass dat elo esou e bësse laggy? Ja. Okay. Jo. A mech héiert een och elo wahrscheinlech besser, well ech hu lo déck déi cool Idee, ech kommen, ah dach, okay, ma ech hunn meng Webcam, sou ähnlech, ech hu se am Fong sou sou un beim Hals do vum T-Shirt do sou dru gekrämpt sou. Déi grau Héier, ech komme vir wéi am Fernseh sou. Richteg Ja. cool. Do war diskutéieren, Sascha. Wéi? Wat soll man dann diskutéieren? Ma oh, iwwer déi 3 hoho, mir hu genuch ze schwätzen. Nee? Ach so. Oh, blo Mops, blo Mops, blo Mops. Hat op esou Effekter ze maachen, ech laggen. Wéi? Hat op Effekter ze maachen, ech laggen. Pardon. Ja. Ma jo, D3. Sinn ech hei. Wat eng, wat fir eng Presentatioun hues du gekuckt? Wéi? Keng. Äh, pff, wat hat, ähm, ech hat, wat hat ech ganz gekuckt? Microsoft. Äh, nee, nee, nee. Ubisoft. Ubisoft hat ech ganz gekuckt. Ah, déi hu ech scho gekuckt, déi wollt ech scho nokucken. Mhm. Oder war dat awer Assassin's, Assassin's Creed oder sou? Dat hat ech net gekuckt, sinn iwwersprong. Na, ah, nee, ech hat just en Deel live gesinn. Sou war et. Oh, ech weess net, ech hat. Sonja an so, nee, Assassin's Creed, jo, jo, dach, iergendwéi sou. Awer ähm, Schlachten um Schëff, um Mier. Okay. Das, du bass wierklech de Captain, du kanns op dengem Schëff ronderëm lafen. An dann bass um Steierrad gaang, oh giele Mops, oh giele Mops, Steierrad gaang, hues däi Stëft gestëmmt, hues aner Schëff ofgeschoss esou. War schon cool fonnt iergendwéi. Okay. Ja nee, ech hat just esou esou en Deel gekuckt. Hei ass nach e Mob. An äh, ech hat jo gesot äh, vum neien Äh, Richtung Geschicklichkeet Armschienen. Ja, fir mech, fir mech. Vun äh, Tomb Raider. Ah, ech hat gesinn, das ist jo bei Ubisoft. Den hat ech am Ufank sou, oh, sou den éischten Trailer gesinn, also lo virun der Pressekonferenz do, déck Survival ähnlech an sou, hä, sou, oh nee, wat ass, wat hu se do gemaach, gell? Oh mäi Gott, das, kuck et, das wierklech ultra rau ginn, ech fannen. Oh nee, wat? Hä? Also soll mer alles opdecken, ja. Si wierklech erst ja sinn erstaunt wat wat se do draus gemaach hunn. Ass wierklech Nee, kann net sinn. Kann net sinn. Nee, hues du net héieren? Gebimmelt vum Handy. Kann net si gell? Ach, ja, keine Ahnung. Bah, lo awer ausschwätze loossen. Ech fannen Tomb Raider ass, jo elo schwätz ech scho rëm dran. Kuck, kuck. Ja, okay, Ma ähm, et sinn wierklech esou e Mix aus, also et ass am Fong net wierklech Survival, mee et kënnt esou eriwwer. Well dat wat se gewisen hunn, do kritt hatt och déck op d'Schnëss, esou, also et lant mam Fallschierm, wat weess ech, an ass halt verletzt an humpelt et an esou. Ass wierklech richteg cool. Mäi leschten Tomb Raider war fir PS2, heescht en, deen a Paräis spillt, Angel of iergendeppes, Darkness oder sou. Dat war sou schäiss. Hä? Ech hat ech hat ee fir Dreamcast, dee war awesome. Ech weess net méi wéi dat war. Mee hei dat war sou, ech hu bësse gespillt an hu sou, en ass schäiss, dann hu ech Cheats gekuckt. En Schatzgoblin. Ja, kann op. Ech mat Cheats drop gemaach an duerch d'Mauere geflunn an esou Schäiss. Keng Loscht hat. So, äh, lo ass awer gutt hei. Ja. Voilà, voilà. Mir erënneren eis u mäi Let's Play Beta, also Diablo 3 Beta. Oh, deen huet déck vill, déck selte Saache gedroppt, de Goblin. Ja. An dann einfach blo Saachen sinn dann halt normal selten. Ah. Do uewen ass, ah, ist nach los? Ja, dat hunn ech Also. dir fir d'drëtt. Ah, du bass int, ja. Héiert Dir mech nach ëmmer esou, esou bäh? Ech weess net. Also ech, also ech héieren dech jo, esou héieren ech dech jo normal. Just d'Opnam, wou s du Oh, mäi komesch kléngt. Computer nervt mech. Hues du elo geklickt? Jo, ech hunn d'Maustaste ugehal iwwer d'Déngens fir fir ze lafen an du huet hien geklickt. War en EP-Buff, ech hunn ewech. Ja, ech weess. War nämlech schonn do. Ja, mir krute schonn e puer Bestrofunge virgeschlo. Eng. Zwou. Um Pützeng. Déi eng hunn ech virgeschloen. Um Pützeng. Mä wéi Pützeng? Ech hunn vergiess. Wat hat e geschriwwen? Ech weess et net méi. Dach, also dat eent war vum Mister Go, krute mer gesot, fir dann eng ganz Let's Play Folg mat Helium ze schwätzen. Dunn hu mer eis geduet, esou, 21 Minuten, so ja, 15 Minuten, ja, dat war éischtens deier an zweetens bestëmmt net esou Ja, ech gesond. weess net, ob et deier ass. Ech weess net, wou mer d'hier solle Ja, ech kréien. weess, An de ja. Pit sot, et wär vläicht e bësse méi, War net also wierklech, kéint ech dem Kierper schueden, dat wär ja. vläicht net optimal. Well Zitat, eist Liewe spillt jo och am Hardcore. Mhm. Jo, ech weess elo net wat soss nach. Ah so, Quest. déi 3 Geeschter. Komm hei net. Ech krut eng SMS. Oh. Ech wëll awer elo drop äntweren. Am Fong kann ech, kann ech den hei just mat der Maus spillen. Hehehe. Stopp halt op, ne? Mee dat ass awer e bëssen Multitasking. Jo, ech si kee Framënsch, ech kann jo net hei klicken an SMS schreiwen. Oh nee. Ech sinn hei beim Mob, gell? Also, ech sinn jo beim Mob. Wien als éischte stierft! Jarr. Oh, du stierfs jo guer net. Ech meng, ech hunn elo ee Wuert vu menger SMS geschriwwen. Ah. Dat ass schéin. Ah, ass egal. Ech mengen dat. Tata, tata. Ech krut nach e Level up. Odem des Himmels. Heilt euch und eure Verbündeten. Hm. Oder déi alt, huele mer déi alt. Boah, ech mengen ech hunn elo 4, mee ech mengen mir hunn déi besser, ne? Ja, nee, 4 brauchs net. Sou, déi 5 Sekonnen, wou ech elo hei caste, kann ech meng SMS schreiwen. Da bleift nach eng Krypta. An do muss mer dann hin. Mir hunn näischt méi ze zielen. Dach, kënnen iwwer déi 3 weider schwätzen. Maja, dann fänk un. Go, go, go! Ähm, ech hu schon, jo, jo, ech hat och scho geschriwwen, ech si erëm deen eenzege Mënsch, deen d'Sony gutt fonnt huet oder sou. Nee, nee, lies mol am Forum. Souguer de Ja, Cédric, ech souguer de Cédric, also de Bongosmasher huet gutt fonnt, obwuel e keen Sony-Fanatiker ass. Mee ech mengen, wann s wann s d'Leit elo esou schwätzen, da schloen sech vill ze vill op hir d'Säit vun vun den hire Lieblingskonsolen, soe mer esou. Lecker, wéi? Hunn ech net verstan. Wann wann s iergendee sou kritikméisseg ofgëtt, schloen d'Leit sech ze vill op. D'Säit vun hirer Lieblingskonsole. Ah esou, jo. Si schreiwen, si beschreiwen dat net vun engem neutralen Jo, souwisou. Standpunkt hier. Ech fanne souwisou schon Sony schäiss. Ja, gesäis de. Ech alles, Ja. alles wat si gemaach hunn ass dann op eemol null, ne? Nee, ech fannen, also, also Nintendo ass einfach, si bréngt d'Iddien, dat fannen ech einfach wat wat si vun den aneren ofgrenzt, sinn einfach déi beschten Iddien. Jo, mee si, wann s de kucks, déi lescht Zäit ass och, si bréngen d'Idee raus, déi aner man et no. Jo, ma jo, dat ass och komplett dat. Wa se mussen et och maachen. Ja, Dat ass ma net, ja, datt datt lo, du kanns elo net soen, jo, dat ass déi Cloud, datt se dat einfach nomaachen. Bon, se mussen et maachen, well soss komme se jo net, soss hu se keng Chance, well déi aner et hunn a si net. Dat ass jo halt esou. Mee jo, also Sony ass, keng Ahnung, dat ass och eleng, also D'Manat déi mer net gefält. Nee dat dat nee dat ass anescht dat wéi ech ëmmer soen dat ass ze wibbeleg. D'Analogsticks si mer ze wibbeleg. Weess et net. Schäissdreck der Sony. Jo. Mee jo, ech hoffe jo, datt bei hirem All-Star-Déngen nach e puer cool Charaktere bäikommen. Jo, et sinn der jo elo zwee nei nach bäi ugekënnegt ginn. Jo, den Drake. Jo, den Drake. Schlecker heelen. Ech weess net, wéi den heescht. Drake. Drake an de Big Daddy, nee? Ja, der Vater vum Bioshock. Ja. Also sou ugekënnegt, sou gesot, direkt ugekënnegt, well dann hues du bëssen e kuerze Film zu Drake gesinn esou. Okay. An dann hues du de schwaarze Bildschirm gesinn an dann ass d'Stëmm komm vum klenge Meedche bei Bioshock an d'Stëmm vun him. Dann hues du just eng Kéier him, dem Déngens, dem Big Daddy säin säin Helm esou vun e bësse méi no gezoomt, awer och méi net gell. Okay. Jo, ech wëll de Sora vu Kingdom Hearts dran hunn. Jo, dat wier wierklech mega awesome. Oder iwwerhaapt mol iergendeen Final Fantasy Charakter wär schon ultra cool. Do wär da bestëmmt den den Cloud vum 7 dran oder sou. Cloud an Sephiroth oder sou. Ech weess net. Ech hunn awer missen awer vum Final Fantasy misst awer eppes dra sinn, sinn ech mer zimmlech sécher. Jo. Vläicht och souguer d'Déngen, Lightning, well et méi nei ass. Ah jo. Kéint vläicht sinn, jo. Mee jo, also wann de Sora dran ass, dann, dann, da geet mir een of, hä? Sou, elo muss, muss ech déi Robb einblenden mat Ultra gay. Kenns du dee Meme, ne? Mhm. Ultra gay. Nee, net ultra gay, mee gay. Nee, ass ëmmer ultra gay. Mhm. Okay, deem ass eh eng vun Ja, ultra gay. Jo. Ënnen an der Beschreiwung vum Video gesitt der och wou der kënnt d'Bestrofung hischreiwen am Forum. Wann iech eng afält. Wann iech eng opfält, jo. Also mir haten Helium an dann has du gesot fir eng ganz Folg. Eng Folg war zum Beispill mit just Reimen, also de Verléierer reimt. Just Reimen. An wat hat mer nach? Ech weess net méi wat de Pit gesot huet. Wat hat hie scho méi gesot? Kéck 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 kéck. Ech weess net méi. Wat hat hie gesot? Weess de wat? Hues du schon eng blo Broscht? Äh, jo, mat een Int. Ah, okay. Jo? Jo, jo. So, ech sinn am kucke kuerz. Béi, mir huele grad op. Ja. So famous right now. Na jo, fir. You cannot leave. Well ech misst dat hei lo mat der Webcam filmen, dat géing e bësse blöd ausgesinn. Oh nee! Oh, soll ech dat wierklech man? Well hei, hei kann ech jo méi einfach editéieren. Leit, wëllt der, wëllt der meng Nues gesinn? Wëllt der mer an d'Nues kucken, während ech spillen? Nueszilla. Hä? Du bass Nueszilla. Nueszilla, jo. Ah, bist du grad mat mär? Kënnt der mer an d'Nues erakucken, während ech spillen? Komm, Boss. Ech. kicken aus dengem AOE raus. Dat ass just e Slow. An Dot. Nee. Dach. Klengen Dot, nee? Nee. Ach. Bestëmmt. So lo net nee. Ja dach. Siehst de. Ja. Wéi vill Damage mécht deng. Nee, Wéi vill, wéi vill Damage mécht deng Waff? 13. Okay. Oh, ech hunn an der Broscht 5 Vitalitéit, déi dinn ech un. Vitalitéit. Jarrharr. Sou, da gi mer him hei eis Kroun, déi mer elo fonnt hunn. An dann schléit hien e puermol drop an da kritt hie rëm Loscht fir ze schmieden. An da kënne mer eis Saachen hierstellen. Wat net vill bréngt. Hm? Wat net vill bréngt. Also, Laurent, so net dat bréngt net vill, well et bréngt einfach guer näischt. Bréngt einfach absolut guer näischt. Eng Truhe, eng Truhe! So much gold! 10, 10, 10, 10, 10, 10, 15. Hei ware mer jo schonn. Si mir jo gläich beim éischte Boss. Ech mengen dat hei dauert nach. Jo, et hat jo schonn e Kolleg, also den den Shadow gemengt, sou datt de Laurent méi Chance hätt ze iwwerliewen, well am Inferno de Monk ofkackt. Dat stëmmt. Jo, mee wa mir géingen Inferno kommen, also nee, wa mir Inferno. Doudsécher net. Wa mir do, wa mir Inferno kommen, dann bestrofen ech mech selwer. Nee, da bestrofen wir eis zu zwee. Bestrofen eis allen zwee. Well mer einfach sou awesome da sinn. Nee, wierklech. Begrenzt net. Wa mir Hell kommen, dann what the fuck. Hm, ja, dat wär och schon lol. Ech weess et net. Man weiß es nicht. Wa mer keng domm Alleingänge maachen. Ab, ab Albtraum muss dat awer klappen. Wa mer Diablo Albtraum kommen. Wa mer Diablo mol packen, ja. Ah, I'm so scared.